Subhanallah, subhanallah. Amin, amin, amin. Penghujungnya amin, amin. Padahal belum cukup lagi dengan zikirnya tadi itu. Amin macam mana? Bacaan yang sepatutnya kita baca ternyata tidak terbaca. Kita amanahkan dan kita wakilkan kepada Tuan Imam. Takkan kita mewakilkan surga juga dengan Tuan Imam. Usaha, pengorbanan, upaya daripada kita masing-masing. Yang sebatang kara ini karena kita selamatkan. Jarak perjalanan kita tempuh tidak ada batas ukurannya, bukan dengan waktu, bukan dengan tempat, bukan juga dengan ukuran, terlampau jauh. Persiapan daripada salat sunnah saleh. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahu Akbar. 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat sampai 150 rakaat. 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat sampai kepada 300 rakaat. Itu seperti Imam Ahmad Ibnu Hambal. Pi ke pasar, tidak lebih daripada untuk menyamarkan diri dan juga untuk menyamarkan keadaan, agar orang tak boleh jam, agar orang tak perasan. Imam Junaid rahimahullahu taala pergi ke pasar, beliau buka kedai, buka toko, kemudian beliau turunkan tingkap atau tabir, tirai. Di belakang tirai sambil menunggu pelanggan datang untuk berbelanja, waktu dimanfaatkan dengan sembahyang Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahu Akbar. Waladhdallin. Amin. Baca lagi Allahu Akbar. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Itu dihitung tiap hari tidak kurang daripada 400 rakaat sembahyang. Imam Zainal Abidin As-Sajjad ternyata tiap hari bila tidak kurang daripada 1000 rakaat. Itu yang dengan sembahyang. Yang dengan puasa dahar tidak terhitung ramanya di kalangan salafun saleh yang melakukan puasa dahar saban hari puasa, saban hari puasa, saban hari. Kalau dengan kita kenduri saban hari, kenduri saban hari. Satu hari kadang-kadang 5, 6, 7 sini kenduri. Sehingga secara jujur hari Asyura yang bertepatan dengan hari Kamis yang lalu pun juga ramai yang tidak puasa. Padahal pahalanya seperti apa? Macam mana kalau sampai dengan baginda Nabi itu jadi mengemis dengan kita, memohon dan meminta, hal min sami', hal min zakir, apa ada yang sadar, apa ada yang mendengar, apa ada yang memperkenankan permintaan daripada Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasul, bukan tak nak, tapi puasa tu lapar ya Rasulullah. Tengok restoran tom yum, tengok nasi goreng, tengok nasi kerabu, nasi pataya, kemudian dengan nasi goreng spesial atau kampung Cina, paprik, Jepun, apalah dengan nama-namanya. Boleh nasi goreng Cina. Tak cukup masakan, tak cukup nama, sampai dengan kita bagi nama nasi goreng Cina. Tak cukup dengan nasi goreng Melayu. Itu nama-nama makanan. Masya Allah, tabarakallah. Tapi kemampuan kita beribadah sebagaimana kita katakan tadi itu, ternyata kadang-kadang masbuk, kadang-kadang tak berjamaah sama sekali, kadang-kadang tak terbangun. Kalau terbangun awal pun karena kita akan pergi ke pejabat, karena kita akan berurusan, karena kita ada masalah. Allahu Akbar. Tasbih, tahmid, takbir, zikir 12.000 kali tasbih. Jadi Tuan Abu Hurairah sahabat Rasul, yang kurang makan, yang kurang minum, yang kurang pakaian, yang kurang keperluan hidup, belum ada rumah, duduk di belakang masjid bersama kumpulan ahli sofa. Ternyata pada tiap hari beliau mempunyai simpulan jumlahnya tidak kurang daripada 1000. Itu dizikirkan dalam putaran waktu tidak kurang daripada 12 kali 1000, tidak kurang daripada 12.000 kali. Subhanallah. Aku beristighfar, aku bertasbih sejumlah bilangan dosa-dosa kesalahanku. Tawaduknya beliau, Masya Allah, tabarakallah ahsanul khaliqin. Oke, kita beranjak kepada yang lain. Tilawatil Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yang mana satu lah, ambil yang mana satu lah. Ya Taufik Gawam. Bismillahirrahmanirrahim.
Coba, kira-kira kalau pada waktu kita buka Quran, yang secara jujur saja, apa yang kita buka? Kita buka surah Yasin. Kalau kita buka surah Yasin, berarti kita telah meninggalkan tidak kurang daripada 23 juz sebelumnya. Itu pun yang setakat surah Yasin saja. Imam Syafi'i kalau pada waktu membuka Al-Quranul Karim, kalau beliau mulakan bacaan beliau, kalau ini bukan terjemahan, ini Al-Azhar. Kalau beliau mulakan daripada Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim, Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Allahu Akbar. Maliya la a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Attakhidhu min dunihi alihatan in yuridni ar-rahmanu bidhurrin la tughni anni syafa'atuhum syai'an wa la yunqidhun. Inni idzal lafi dhalalin mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Apa duduk di sini? Tadi nak ikut, maknya tinggal. Khair. Dah, kelas? Urusan anak lagi menggantikan. Kadang-kadang kita pura-pura tidak aja, masya Allah, tabarakallah. Itu realiti hidup kita. Masya Allah. Abu Hurairah, masya Allah, tabarakallah, zikir sebanyak itu. Tamimuni dari khatam Al-Quran tiap malam, Sayyidina Utsman khatam Al-Quran tiap malam, Imam Syafi'i khatam Quran tiap malam, Imam Abu Hanifah tidak pernah tidur malam. Kita lengkap, alhamdulillah. Kalau seandainya kita mau saja beristighfar dalam tiap hari, semacam mana yang Nabi kita janjikan, kita sudah tidak ada masalah dalam hidup, sudah tak ada problem. Nabi kita berjanji, man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Orang yang senantiasa dengan istighfar, segala problem dan masalah akan teratasi, dan Allah anugerahkan rezeki min haitsu la yahtasib, daripada tempat-tempat yang di luar dugaan, di luar daripada perhitungan. Tapi macam mana? Sudah Ustaz, Syekh, dah istighfar saban hari 3 kali sehari, menonton 3 jam. Mana boleh? Itu bukan lazimah. Simbang saja sambil merokok, sebatang rokok itu udah 10 menit. Istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Jadi kita berharap dengan istighfar yang 3 kali tadi itu teratasi segala problem kita, segala masalah dan juga segala keperluan hidup. Tidak akan mungkin. Tidak semacam itu caranya kita bersikap adil dan bijak dan berbuat baik kepada diri pribadi kita masing-masing. Ini senantiasa saya ingatkan kepada diri pribadi saya sendiri. Hari Jumat kita masih sibuk dengan urusan office, masih sibuk kita dengan urusan bisnis, masih sibuk kita dengan kesibukan kita masing-masing. Hari Jumat, masya Allah, tabarakallah, ternyata pada hari tersebut pun tidak berpeluang untuk kita berubudiyah kepada Allah Jalla wa'ala. Sedangkan dunia Allah persembahkan, segala-galanya Allah bagikan justru untuk kita menjadi abid kepada ma'bud. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu Akbar. Tak larat, tak boleh. Oke lah kalau tidak boleh, tapi paling tidak dengan kita bersikap adil. Waktu kita pada waktu kita menonton, waktu kita pada waktu kita menyantap, menikmati makanan dan minuman, waktu kita pada waktu kita di tempat rekreasi, waktu kita dengan sanak dan keluarga, jangan sampai lebih banyak daripada waktu kita untuk kita mengingat Allah Jalla wa'ala. Hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah Allah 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 ya Allah
Alhamdulillah. Sudah, alhamdulillah. Tapi larat dalam berapa kali? 3 kali, 10 kali, 20 kali dah lenguh, 100 kali lumayan jenuh, 1000 kali tak akan boleh. Itu kemampuan yang ada. Cukup setakat tuh. Azan bila? 10 menit lagi? Azan belum 10 menit? Oke. Nah, kalau macam tuh kita masuk pada tajuk perbincangan kita yang pertama, agar bagaimana dengan kita menjadi ahli khair. Ini dengan kita panduan kita. Ambil waktu untuk kita mempelajarinya, ambil waktu untuk kita mempelajarinya, ambil waktu untuk kita membacanya, ambil waktu untuk kita mengamalkannya agar kita menjadi ahli khair. Kemudian yang kedua, masya Allah tabarakallah, kemampuan yang semacam mana saya sebutkan tadi itu seperti itulah keadaannya. Rasanya kita di KL, di Gombak, di Malaysia, di Indonesia belum ada yang punya kemampuan seperti dengan kemampuan salafun saleh yang serba tidak tertunjang dengan nikmat, yang serba tidak tertunjang dengan keperluan hidup, tapi ibadah mereka tidak ada tandingannya. Kalau macam itu, cobalah dengan kita menumpang umur kita kepada umur mereka. Bagaimana supaya dengan kita boleh bersama orang-orang saleh, bagaimana kita boleh bersama orang-orang ahli khair, bagaimana supaya kita boleh bersama para nabi-nabi dan rasul, bagaimana kita boleh bersama dengan ahli kebajikan nanti pada hari kiamat. Masya Allah tabarakallah, duduk santai sekali, relek sekali. Jadi pada waktu itu Nabi kita bersabda, menjawab pertanyaan salah seorang daripada mereka, ya Rasulullah, al-mar'u yuhibbu al-qawma walamma ya'mal bi'amalihim. Azan Isya sudah masuk. Habis dah waktunya. Belum habis lagi tajuk perbincangan kita. Cakap banyak, ibadah kurang. Kalau dalam percakapan itu tak jadi ibadah, betul-betul bengkrak kita, la ilaha illallah. Oke, Tuan Bilal, azan disahut. Itulah detik-detik waktu kita yang mempunyai nilai di sisi Allah. Niatkan i'tikaf, sengaja kubur i'tikaf selama kita duduk di masjid kita ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وبعد. Yang pertama, bagaimana kita supaya menjadi ahli khair. Mau tidak mau harus ada usaha ikhtiar daripada kita untuk kita menyertakan diri dengan pedoman hidup. Yang pertama dengan Al-Quran dan yang kedua dengan hadis-hadis Rasulullah SAW. Kemudian yang kedua, menjadi ahli khair yang pertama bersama ahli khair, bersama ahli-ahli kebajikan yang kedua. Baginda Nabi tidak ada di tempat, dicari. Jadi jangan-jangan dengan baginda dicolek oleh orang-orang Yahudi, jangan-jangan dengan baginda disandra oleh orang-orang yang ada di Madinah atau seperti apa, macam-macam yang terkhayalkan dalam benak kepala para sahabat. Cari, ternyata Nabi kita sedang berada di sebuah kebun. Pada saat itu yang pertama datang ke kebun tersebut adalah Sayyiduna Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, yang kebetulan saat ketika Nabi kita sedang berada di dalam, maka dengan Sayyiduna Abu Musa Al-Asy'ari lah yang menjadi tukang jaga pintu. Aku hari ini melantik, memberikan jawatan kepada diriku untuk menjadi bodyguardnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi datang baginda Abu Bakar, Rasul ada di mana? Ada di dalam. Tolong mintakan izin kepada baginda Nabi. Dengan baginda Abu Musa pun memberitahukan tuh di luar ada baginda Abu Bakar minta izin. Beliau nak masuk, nak berjumpa dengan baginda sekelip sejenak saja. Dengan mereka tak sanggup berpisah dengan baginda Nabi. Kenapa? Karena ingin bersama ahli khair. Jadi pada waktu itu persilakan dia masuk, wa basyirhu bil jannah, persilakan dia masuk dan sampaikan berita gembira
sampaikan berita gembira bahwasanya dia akan masuk surga nanti pada hari kiamat. Baginda